Vem Magalenha Rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Que tal, Pacheco? Como estamos de vacacións? Como? Lesionado de qué? Ai, madre mía. Eso pasa por beber tanto cubata, asqueroso. Alex, que pasou? Lesionado tamén, nesta cámara oculta. A ver, que? Que me está vacilando a mí? Que pasa, Nico? Como estamos, crack? ¿Cómo? Que marchas a...? Pero ti estás fatal. A onde vais marchar ti? Estes sí que son bos, sí que me sirven. Podría facer un casting a ver se pescamos algún. Vale. Mañana, chavales, batallines, vale. Bueno, xa é hora. Bueno. Ai. Hostias! Vale. En vez de reforzar o noso equipo, podemos debilitar o resto. Unha chamada ao teño. Diga. Gústache o diñeiro ou prefires ser un pobre poeta? Pois figúrese, el arte pois no dá de comer, así que... Esta noite, bodega do tío Castro. La soledad del guardameta es igual a la del poeta ante la hoja en blanco. ¿A que sí, abuelo? ¿A que tú también lo crees? Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed, el castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el Séntate. Caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar, La garganta que ansio mojar, que temo ahogar. Nosa, pa esto tengo pa comprar 20 estilográficas, chaval. Solo tes que facer unha cousa. Os xoves, pans de manteiga.